El rugido de la tormenta desgarraba la noche sobre la fortaleza olvidada donde Alejandro mantenía a su prisionera. Afuera, los relámpagos devoraban la oscuridad, iluminando por momentos las murallas cubiertas de musgo y las antorchas que apenas resistían el viento. Dentro, el eco de cada trueno retumbaba en las piedras frías como un corazón condenado a latir eternamente. Sira estaba encadenada al muro más profundo de la celda. Su piel azulada estaba húmeda por la filtración de lluvia que se colaba desde una grieta en el techo, haciendo que su cuerpo temblara. Aún así, la forma en que levantaba el mentón era la de una reina, no la de una prisionera. Su cabello, pegajoso por el sudor y la lluvia, caía sobre unos ojos que parecían devorar la penumbra. Alejandro se detuvo frente a la reja de hierro, sosteniendo un candil que temblaba como su propia fe. La observó en silencio, analizando cada músculo tensado, cada respiración contenida. Tenía las manos endurecidas por la guerra y la espalda encorvada por demasiadas noches sin dormir, pero algo en ella lo hacía sentir pequeño, casi mortal. Se atrevió a abrir la reja. El chirrido fue ahogado por un trueno. Avanzó despacio, hasta quedarlo bastante cerca para ver el leve espasmo de hambre en los labios de Sira. Ella se rió, una risa ronca, casi animal. ¿Vienes a quebrarme, humano? Inténtalo. Hasta los dioses se cansaron antes de mí. Alejandro dejó el candil en el suelo. De su bolsa sacó un cuenco de madera con agua, temblorosa por cada vibración del suelo. Lo puso junto a sus pies desnudos, salpicados de fango. Bebe. Sira lo miró con tal desprecio que por un momento pareció un monstruo encadenado solo por lástima divina. Se negó a bajar la vista, aunque cada fibra de su garganta gritaba por una gota. Prefiero morir antes de tomar tu caridad. Alejandro respiró hondo. Se arrodilló ante ella. En su mundo no existían gestos de sumisión, pero esa rodilla hundida en la piedra lo decía todo, no era su carcelero por gusto. Prefiero que vivas. No es caridad, dijo él, con voz grave. Es lo que mereces, vivir para decidir qué harás mañana. El silencio crepitó entre ellos. El viento hizo danzar la llama, proyectando sus sombras mezcladas en los muros. Por primera vez, Sira bajó la vista. Sus muñecas, encadenadas, sangraban donde el hierro rozaba su piel. Alejandro tomó una llave de su cinturón. Destrancó el grillete de su mano derecha. Ella, expectante, tragó saliva y no se movió. Cuando la cadena cayó, su brazo cayó junto a ella, como un ala rota. Él la ayudó a levantarlo, sujetándolo entre sus manos. Sintió su calor, su pulso vibrante, la fuerza que se contenía bajo su piel de diosa. ¿Por qué no me temes? Susurró Sira, rozando su frente con la suya, el agua resbalando por su nariz. Porque temo a los hombres que te crearon reina. No a ti, contestó él, mirando sus labios agrietados. Sira cerró los ojos. Lenta, despacio como la lluvia que resbalaba por la grieta, inclinó la cabeza y bebió del cuenco, 1, 2, 3 veces, con el gemido ronco de quien devora vida por primera vez. Cuando terminó, lo miró sin cadenas en un brazo, sin odio en los ojos. Solo quedaba una pregunta que ardía entre ambos. ¿Qué harían con esa chispa que acababa de encenderse? Un trueno más hizo temblar los cimientos, pero dentro de la celda, la tormenta ya tenía nombre, Sira. Y Alejandro, por fin, la vio entera. La madrugada se enredó en sus cuerpos como un velo húmedo, mientras la fortaleza respiraba susurros de piedra vieja y la lluvia persistía, golpeando las murallas con terquedad de animal salvaje. Sira dormitaba sentada, con la espalda apoyada en la pared y la muñeca aún marcada por el hierro. Unas hebras de su cabello, ahora libre de mugre, se extendían sobre su pecho descubierto, respirando la penumbra como un manto vivo. Alejandro no había dormido ni un minuto. Se mantuvo a su lado, sentado sobre una manta que apenas aislaba la humedad que se filtraba del suelo. En su mano derecha sostenía su espada envainada, pero era más por costumbre que por miedo. Desde que la había liberado parcialmente, algo cambió. Sira ya no era solo una prisionera, era un enigma que lo empujaba a sostener la mirada aunque el cansancio lo doblegara. En un momento sintió un leve murmullo. Abrió los ojos y se encontró con los de ella, fijos en su rostro. Sira no apartó la vista. Ladeó la cabeza, como una fiera reconociendo a otra especie bajo la piel. No duermes porque temes que huya, dijo ella, con un hilo de voz apenas audible sobre el rugido de la tormenta. Alejandro negó lentamente. Su voz salió rasposa, quebrada por el frío. No duermo porque quiero entenderte. Sira soltó una risa suave, tan inesperada que Alejandro sintió como le recorría la piel como un roce eléctrico. Se incorporó con un leve quejido,
Se arrodilló frente a él y acercó su cara hasta sentir su respiración cálida. ¿Qué has entendido de mí, humano que juega a ser carcelero? La pregunta se quedó suspendida entre sus bocas. Alejandro no supo si responder o simplemente hundirse en el abismo que veía en sus ojos violeta. Con un impulso lento, casi temeroso, levantó una mano y rozó una cicatriz antigua que cruzaba el pómulo izquierdo de la guerrera. Que tu ira te protege, pero tu soledad te mata, susurró. Los dedos de Cira se cerraron sobre su muñeca. La presión era suficiente para quebrar huesos si ella lo quisiera, pero su pulgar acarició la piel de Alejandro, explorando la línea azul de una vena. No me mates, entonces, ronroneó, inclinándose aún más hasta que sus labios rozaron el lóbulo de su oreja. Átame de otra forma, humano. Alejandro sintió un escalofrío desde la nuca hasta la base de la espalda. Sus manos se posaron sobre la cintura de Cira, sintiendo su calor, su fuerza contenida. La atrajo hacia sí, con la misma delicadeza con la que un hombre domaría un rayo. Cira dejó escapar un jadeo suave, casi animal. Sus labios, tibios, encontraron los de él apenas por un segundo, un roce, un pacto no dicho. Después, ella se separó, exhalando sobre su cuello. Si tus hombres supieran lo que haces conmigo, te arrancarían la cabeza. Alejandro soltó una carcajada breve, ronca. Le acarició la mejilla, dejando que su pulgar se hundiera en la suavidad de su piel azulada. Que lo intenten. Esta fortaleza se sostiene porque tú estás aquí. Si escapas, se derrumba. Si mueres, muero contigo. Ella parpadeó, confundida por un instante. Por primera vez, algo parecido a un destello de ternura rompió la máscara salvaje de Cira. Lo besó otra vez, más profundo, más salvaje, como si entre su lengua y la de él se sellara un pacto antiguo. La tormenta afuera retumbó con un trueno tan feroz que hizo vibrar las piedras. Pero en el corazón de la celda, Alejandro y Cira respiraban uno dentro del otro, y nada, ni la lluvia ni la guerra, pudo borrar el deseo que prendió fuego a sus sombras en la pared. Cuando ella se recostó junto a él, su cuerpo desnudo buscó su calor. Los ojos de Cira se cerraron por primera vez sin miedo. Alejandro, con la espada aún a su lado, la rodeó con su brazo, prometiéndose a sí mismo no volver a cerrar los ojos hasta que pudiera protegerla de todo lo que se aproximaba. La madrugada apenas estaba cediendo ante un amanecer plomizo cuando los tambores de guerra retumbaron como un presagio alrededor de la fortaleza. Un estruendo rítmico que hacía vibrar las paredes, sacudiendo cada piedra con la amenaza de cientos de guerreros acercándose paso a paso. Alejandro se asomó por la estrecha rendija de la torre más alta. Desde allí, entre brumas y lluvia, distinguió las antorchas moviéndose como un enjambre de luciérnagas hambrientas. Eran los leales a Cira, la temida guardia d'Orten, que avanzaba bajo banderas negras marcadas con el símbolo de la serpiente de dos cabezas, su marca. Venían a por su reina. Y a por su cabeza. Bajó de la torre sin limpiar la sangre que corría de una vieja herida reabierta en su costado. Cada paso lo hacía sentir su propia fragilidad, pero no podía permitirse flaquear. Abrió la pesada puerta de hierro de la celda. Cira estaba de pie, sin cadenas ya en sus muñecas, mirándolo como una tormenta contenida tras una mirada insondable. Ella olfateó el aroma de la pólvora mojada en su armadura, sintió el pulso feroz de su tensión. «Vienes a matarme antes de que me liberen». «No». Alejandro cerró la puerta tras él y caminó directo hacia ella, empujando su propio miedo al fondo de su pecho. Tomó su mentón con rudeza y la obligó a sostenerle la mirada. «Están aquí por ti. ¿Qué elegirás, Cira? ¿Seguirás siendo su reina, o la mía?» Un silencio, apenas interrumpido por el rugido de un trueno. Cira se estremeció. Sus labios se entreabrieron, mostrando sus colmillos finos. «Dame una razón, humano. Dame una para traicionar lo que soy». Alejandro soltó su mentón, se quitó un guante de cuero y con la mano desnuda rozó la curva de su mandíbula hasta perderse en la nuca, tirando suavemente de su cabello hacia atrás. Cira se arqueó, soltando un gemido breve, casi inaudible, de puro instinto salvaje. «Porque no eres suya, Cira. No más. Aquí conmigo eres solo tú. Libre. Mía». Las palabras la rompieron como un muro agrietado por dentro. Sus piernas se dieron un segundo, apoyó las manos sobre su pecho, sintió el calor de su corazón golpeándole la piel. «Entonces hazme tuya de verdad. Toma lo que es tuyo, lo que ellos vienen a recuperar». Alejandro la tomó por la cintura, la empujó contra la pared húmeda, la boca de ambos chocó con una violencia que casi hizo que los grilletes sueltos en el suelo tintinearan como un requiem olvidado. Sus lenguas se encontraron,
Se devoraron entre jadeos. Cira gimió su nombre, sus uñas se clavaron en su espalda, desgarrando la tela áspera de su abrigo de guerra. El eco de los tambores era ahora un murmullo lejano, tragado por el sonido de sus respiraciones mezcladas. Alejandro levantó su pierna, la apoyó contra su cadera, sintiendo el temblor indomable de sus músculos listos para matar o para suplicar. Cira apartó su boca solo para morderle el cuello, marcándolo con sus colmillos. Te pertenezco, rugió sobre su piel, mordiendo cada palabra entre sus dientes. Pero si me traicionas, te degollaré mientras duermes. Alejandro soltó una carcajada oscura, pegando su frente a la de ella, sintiendo que el sudor se mezclaba con la lluvia que seguía filtrándose. Entonces nunca duermas, reina mía. Fuera de la celda, un cuerno de guerra rompió la tensión. La guardia Dorten había llegado a las puertas de la fortaleza. Gritos, golpes de ariete, un estruendo de acero contra madera que anunciaba la caída inminente de los muros. Cira se separó, respirando como una fiera acorralada y excitada al mismo tiempo. Levantó del suelo una espada curva que Alejandro había dejado a propósito. La probó con un giro de muñeca tan elegante como letal. Si vamos a morir, será sobre una montaña de cadáveres. Alejandro desenfundó su espada larga, la punta brilló con un relámpago que atravesó el cielo agrietado. Se colocó a su lado, hombro con hombro. Entonces, muere a mi lado, reina. Vive a mi lado. Cira sonrió, con la locura brillando en su mirada. La voz de los invasores retumbó cada vez más cerca. Un nuevo trueno sacudió la torre. Y entre esos muros que pronto se teñirían de rojo, un rey y su diosa se prepararon para la carnicería que haría temblar a toda la galaxia. El estrépito del portón principal al quebrarse hizo que la fortaleza entera pareciera gemir de dolor. La guardia Dorten, bestias blindadas con lanzas de relámpago, irrumpió entre brasas y madera astillada, derribando con sus escudos a los pocos soldados humanos que intentaban resistir. Afuera la lluvia se volvió una cortina de cuchillas heladas, lavando la sangre fresca que comenzaba a correr por los patios interiores. Dentro, en el corredor principal, Alejandro se ajustaba las correas de su armadura mientras Cira, descalza y con el cabello pegado a la espalda, giraba su espada curva entre los dedos como una prolongación de su propia furia. Ambos se miraron, jadeando. Ni una palabra. Solo la respiración de dos animales a punto de lanzarse sobre su presa. Un soldado aliado de Alejandro se acercó, empapado y herido, balbuceando que la línea exterior había caído. Alejandro apenas lo escuchó. Solo veía a Cira. Solo sentía la electricidad en su propia sangre, ese latido frenético que le decía que viviría o moriría con ella, que no había otra verdad. Cuando el primer Dorten entró en el corredor, rugiendo órdenes en su lengua gutural, Cira soltó un chillido de batalla que hizo vibrar los vitrales del techo. Se lanzó hacia adelante antes de que Alejandro pudiera detenerla, saltando sobre el enemigo como una sombra encarnada. La hoja curva desgarró garganta y armadura, salpicando el muro con un abanico carmesí. Alejandro corrió tras ella, su espada larga se incrustó en el estómago de un segundo atacante. Un giro rápido, un crujido de huesos y el Dorten cayó gorgoteando su última orden. El corredor se convirtió en un laberinto de cuerpos. El grito de Cira era un mantre que encendía el fuego en la carne de Alejandro. Él la veía abrirse paso entre los enemigos, cortando brazos, hundiendo la hoja hasta la empuñadura, y luego girando con la fiereza de una tempestad viva. En un instante, se vieron espalda con espalda, rodeados por una docena de guerreros enemigos. Ambos respiraron a la vez. Cira giró la cabeza, su sudor salado resbalando hasta tocar el cuello de Alejandro. «Mátalos a todos», le susurró, entre risas y jadeos. «Y luego reclámame de nuevo». Él no contestó con palabras. Se inclinó hacia adelante, embistió con la espada hacia la rodilla de un atacante, partiendo hueso y carne. Cira aprovechó el momento para saltar sobre los hombros de otro, hundirle la punta de su arma bajo la mandíbula y dejarlo caer convulsionando. Cada golpe era una sinfonía de acero, un diálogo mudo entre dos criaturas destinadas a vivir o a extinguirse juntas. Entre ataques, sus ojos se encontraban. Entre muertes, sus manos se rozaban. Era guerra. Era deseo. Era la única forma en que podían respirar sin envenenarse de soledad. Un instante de calma. Cira apoyó una rodilla en el suelo, limpiándose la sangre de la boca. Alejandro la tomó del brazo, la levantó de un tirón, la besó con la rabia acumulada de 1000 derrotas. Ella gimió contra su lengua, sintiendo que el mundo temblaba no por la batalla, sino por la locura que compartían. Un último cuerno resonó dentro de los muros. El comandante enemigo gritó algo en su dialecto reptiliano.
Los hombres restantes avanzaron en formación cerrada, lanzas erguidas, dispuestos a atravesarlos vivos. Cira soltó una carcajada ronca, dejando que su espada goteara sangre sobre el suelo de piedra. Se colocó frente a Alejandro, protegiéndolo con su cuerpo marcado por cortes y moretones. Atrás de mí, murmuró, mostrando sus colmillos como una promesa de tormenta. Alejandro la empujó suavemente a un lado, susurrándole con voz feroz. No. A tu lado. Siempre a tu lado. Y cuando los enemigos cargaron con su grito de guerra, Alejandro y Cira se lanzaron como un solo ser, encarnando el rugido de la fortaleza, devorando carne y acero para construir con cada cadáver la leyenda de su furiosa unión. El patio interior de la fortaleza se convirtió en un campo de ejecución improvisado. Cuerpos Dorten yacían sobre charcos de agua y sangre, mezclados con brasas de antorchas caídas y jirones de banderas rasgadas. La lluvia, persistente, arrastraba el humo de los incendios y limpiaba de a poco el hierro oxidado que cubría los muros. Alejandro caminaba tambaleante, arrastrando la espada por el suelo empedrado. Cada paso le arrancaba un gruñido de dolor, pues la herida en su costado supuraba sangre a través de la coraza partida. Un soldado enemigo casi lo derriba por sorpresa, pero antes de que pudiera levantar la lanza, Cira emergió de la penumbra como un relámpago azul, se abalanzó sobre el atacante, hundiendo los colmillos en su cuello y desgarrándole la arteria con un chasquido seco. Lo soltó y el cuerpo se desplomó entre charcos rojos. Jadeante, con el pecho subiendo y bajando a un ritmo salvaje, Cira se giró hacia Alejandro. Lo encontró arrodillado, sosteniéndose con la espada hundida entre dos losas. No. No te caigas. Su voz apenas venció el rugido lejano de truenos. Alejandro levantó la mirada. Tenía la barba mojada de sudor, sangre y lluvia. Sonrió, torcido, como si la muerte no fuera más que una vieja amante reclamándolo. Si caigo, no me entierres. Quémame junto a ellos. Cira se arrodilló frente a él. Ignoró su propia lanza caída a un lado. Puso las manos sobre su pecho, sintió el calor que aún resistía debajo de la carne rota. Con brusquedad arrancó un trozo de tela de su propia ropa, lo empapó en agua y limpió la herida, presionando para detener la hemorragia. Calla, humano. No morirás hoy. Te lo prohíbo. Sus ojos, encendidos de ira y de miedo, encontraron los suyos. Alejandro levantó una mano temblorosa, rozó su mejilla manchada de tierra y restos de batalla. Si me lo prohíbes tú, obedeceré. Ella inclinó el rostro, posó la frente sobre la suya, respiraron el mismo aire podrido por la guerra y la lluvia. Un instante de paz entre muros que ya no aguantaban más el peso de la historia. Un estrépito nuevo los obligó a abrir los ojos. La puerta lateral del patio se quebró y una docena de Dorten, supervivientes y rabiosos, irrumpieron entre gritos inhumanos. Uno levantó la espada, apuntando directo al cuello de Alejandro. Cira rugió un insulto gutural en su idioma natal. Se interpuso entre Alejandro y la hoja enemiga, empujándolo hacia atrás con un brazo mientras giraba sobre sí misma para enfrentar a todos de una vez. Su voz, potente, rebotó entre los muros. Venid, malnacidos. Si queréis su cabeza, primero probad mis colmillos. Alejandro intentó incorporarse. La visión se le nubló. Una punzada lo dejó sin aliento. Apoyó una mano en la pared para no derrumbarse. Cira no permitió distracciones. Desarmada ya de toda estrategia, se lanzó como una fiera desbocada contra la formación Dorten. El primer golpe que dio quebró la mandíbula de uno, mientras esquivaba la lanza de otro con la fluidez de una sombra viva. Sus puños eran dagas. Sus rodillas, martillos. Cada grito suyo era un latido que mantenía despierto a Alejandro, obligándolo a sostenerse en pie solo para no perderse ni un segundo de la furia que llevaba su nombre. Uno de los Dorten alcanzó a rodearla por detrás. Alejandro rugió como un lobo herido, levantando la espada con ambas manos. Avanzó entre su propia sangre que goteaba, levantó la hoja y la descargó con tal rabia que cortó brazo y lanza de un solo tajo. Cira giró para verlo. Por un segundo, entre tanto caos, se rió. Una carcajada limpia, pura, que desarmó la noche entera. Nunca pensé que sangrarías tanto solo por mí, murmuró, sosteniéndolo cuando tambaleó. Alejandro, casi sin aire, respondió con un beso feroz, hundiendo la boca en la suya como si bebiera vida. Siempre sangraré por ti, reina salvaje. Pero no moriré sin arrancarles el corazón a todos primero. Cira soltó una carcajada ronca. Se giró, cubriéndolo con su espalda, y aulló su nombre como una diosa vengadora, preparando el último embate. La batalla aún no había terminado,
pero en sus pechos ardía una certeza más invencible que cualquier espada. Juntos eran inmortales, aunque el mundo entero se empeñara en devorarlos vivos. El amanecer despuntó al fin, abriéndose paso entre nubes rasgadas que aún se aferraban a dejar caer un último llanto sobre la fortaleza. La lluvia ahora era una llovizna mansa, como si el cielo se hubiera agotado de gritar su furia. Los muros, ennegrecidos por el fuego y la sangre, se mantenían erguidos a pesar de la devastación. Alejandro estaba sentado en un banco improvisado junto a la vieja fuente de piedra, el torso vendado con trapos limpios que apenas ocultaban las heridas aún frescas. Respiraba con dificultad, pero cada bocanada de aire le recordaba que seguía allí, dueño de su propio aliento, dueño de un presente que nadie volvería a arrebatarle. Cira permanecía de pie, desnuda hasta la cintura, la piel azul marcada por rasguños, golpes y moretones morados que para ella eran medallas de guerra. Sostenía una jarra de agua y con una mano lo obligaba a beber, entre suaves insultos en su idioma natal. No vuelvas a desmayarte, humano terco. Me hiciste pensar que tendría que pelear yo sola hasta el último aliento. Alejandro tragó otro sorbo, sintiendo el frío del agua mezclarse con el ardor de sus entrañas. La miró con la media sonrisa torcida que había aprendido a usar para provocarla. Y lo hubieras hecho. Habrías matado a todos, hasta a mí, si hacía falta. Ella soltó una risa grave, ronca de cansancio, pero tan viva que el eco pareció ahuyentar a los cuervos que rondaban sobre los tejados derruidos. No a ti. A ti no puedo matarte. Se inclinó, apoyó la jarra a un lado y pasó sus dedos por la barba oscura de Alejandro. Lo besó, primero suave, luego con un hambre que nada tenía que ver con la guerra. Él sintió el temblor de sus labios, la urgencia contenida, la confesión muda de una reina que por fin aceptaba ser también mujer. Cuando se separaron, Cira se sentó sobre su muslo, ignorando la protesta de su herida. Lo abrazó como si en ese acto pudiera sellar todas las grietas de su cuerpo. Nuestros enemigos huyeron, confesó contra su cuello. Los pocos que quedaron juraron lealtad. No volverán a tocar estas tierras mientras yo respire. Alejandro soltó una carcajada que se convirtió en tos, pero no apartó la mano de su cintura. La sostuvo aún más cerca, oliendo su sudor, su piel tibia, su promesa de eternidad. Entonces hemos ganado. Ella lo miró, con ese fuego en los ojos que ninguna batalla logró apagar. Hemos sobrevivido. Y vamos a reinar. Me diste una razón para quedarme, humano testarudo. Ahora te daré una razón para no irte jamás. Se puso de pie, extendió su mano hacia él. Alejandro la tomó, sintiendo su fuerza recorrerle los huesos como un rayo revitalizante. Ella lo ayudó a levantarse. Frente a la fuente, bajo la luz blanquecina que empezaba a bañar la fortaleza rota, se miraron como dos dioses cansados de derramar sangre. Cira se llevó la mano a su vientre, apoyando la palma abierta sobre la piel aún marcada por la guerra. Un linaje fuerte. Lo prometí. Y lo cumpliré. Alejandro sintió que toda la noche, toda la lluvia, toda la muerte se desvanecía detrás de esas palabras. La besó, despacio esta vez, como si estuviera labrando un pacto eterno entre sus bocas. Se quedaron así, abrazados, mientras los primeros rayos de sol atravesaban las nubes, iluminando los cuerpos tendidos que ya no eran enemigos, sino testigos mudos de una historia que nadie podría reescribir. Entre ruinas, su reino se alzaba sobre un amor salvaje y feroz. Entre piedras rotas, germinaba una familia destinada a devorar el miedo y a parir futuros invencibles. Y allí, bajo el canto tímido de unos pájaros que regresaban a un mundo sin guerra, Alejandro y Cira sellaron su victoria con la única promesa que jamás traicionarían, la de vivir libres, juntos, hasta el último aliento.